Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi le 28 Zen 2025. E parey labitid dan nou bilten, nou konmans avek bann gran tit. I annan anviron 140 endividi ek biznes ki pe partisip dan gran lafwar lagrikiltir ek manze ki pe fer kot Stad Linite Roche Caiman. Praslin i organiz en bazar spesyal Grand Anse ozordi, bann aktivite dan kad lafet nasyonal. Prezidan i onor bann sitwayen avek meday pour zot kontribisyon ki zot in fer dan pei. Lanbasad Ameriken isi i organiz en resepsyon pour komemor 249yenm laniverser lendepandans Letazini. Touzour dan bilten tanto, i annan DRMD ki organiz nouvo formasyon pour zournalis pour met lanfaz lo zot rol dan sitiasyon dirzans ou dezas kot zot lenstitisyon. SADC osi i lans en nouvo formasyon dan Sesel pour amelyor lobzervasyon eleksyon dan larezyon. I annan Premyer Dam Linda Ramkalawan ki'n organiz Hug in a Mug kot i zwenn bann dimoun ki'n pran zot retret e dimoun ki'n travay dan servis pour bokou letan. E dan nouvel enternasyonal, Rwanda ek Repiblik Demokratik Kongo i siny en lakor lape Washington ki bokou dimoun ti pe espere. E nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lafwar lagrikiltir ek manze in ofisyelman lanse ozordi bomaten. Sa lafwar ki pe deroul pandan 2 zour i enn bann pli gran aktivite ki ganny organize dan kad selebrasyon lafet nasyonal e 49yenm laniverser lendepandans pei ki demen le 29 Zen. I annan apepre 140 endividi ek biznes ki pe partisip dan sa lafwar. Sa i enkli fermye, dimoun ki transform diferan prodwi agrikol, lotel e osi biznes dan sekter transformasyon pwason. Sa son laklos ek lansiv i sinyal komansman lafwar lagrikiltir ek manze. Sa lafwar ki pe fer pandan 2 zour andeor Stad Linite Roche Caiman i regroup apepre 140 endividi ek biznes ki travay sirtou dan sekter agrikol. Me i osi annan bann biznes transformasyon pwason, lotel e lezot pti biznes ki transform bann prodwi agrikol ki pous lokalman. Sa lafwar i koensid avek selebrasyon lafet nasyonal ek lendepandans. Pandan seremoni louvertir, Tyermenn Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal, Minis Prensipal Jean-François Ferrari, i dir ki sa lafwar i en fason pour promouvwar travay tou fermye ek biznes dan sekter lapes, gran koman pti. E sa seremoni louvertir ti asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e lezot o zofisye dan tou le trwa brans gouvernman. Nou'n travay tre pros avek Minis Lagrikiltir, Minister Lagrikiltir, pour anmenn zot isi, pour rasanble zot isi, bann ki pa souvan dan piblisite, bann ki parfwa zot ganny oubliye, bann ki en pe lwen avek lavil Victoria, bann ki dan leo, parey nou dir. Ozordi, sa se zot zour. Se avek, byensir, tou bann lezot ki bann fermye komersyal, me selman sirtou nou annan en panse spesyal pour bann pti pti ki'n devoue e ki'n deside pour zot vin partisip avek nou ozordi. Zot kontribisyon i ekstrememan enportan pour promouvwar en kominote agrikol soutenab. Egalman enportan, se partisipasyon sorti dan bann lendistri tel ki lapes. Sa lannen, Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal in swazir lagrikiltir ek manze koman tenm prensipal sa lafwar. Dernyen fwa ki en tel lafwar ti ganny organize se an 2018, kot i ti apel Show Nasyonal, e ladan ti annan partisipasyon diferan biznes dan sekter lekonomi. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, i dir ki sa lafwar pe demontre progre pei an term prodiksyon lokal. I en moman lafyerte nasyonal e en renouvelman nou langazman anver sa bann ki prodwi manze dan nou pei. I osi en moman pour nou reflesir lo diferans ki en plant e en zannimo e en aktivite parey prodiksyon manze i kapab fer dan nou lavi toulezour. Apre 49 an, nou kapab fyer progre ki Sesel in fer. Me sa i pa vedir ki nou'n arive. Nou popilasyon pe ogmante, demann lo kalite i pli o, e presyon lo nou sistenm manze pe kontinyen grandi. Nou bezwen rod fason pour prodwi plis dan bann fason pli dirab. Nou bezwen konpran byen plas ki prodiksyon manze i merit pran dan nou lanbisyon devlopman nasyonal. Ozordi menm, letan nou pe fer sa lafwar, menm si i annan en pti gin lapli, pei pe pas dan en peryod lasesres serye. Sa ki nou kapab fer nou tou, se servi delo avek responsabilite. Annan bann stokaz, met en valv lo rakor, e servi bann lapros ki demann mwens delo dan prodiksyon. Nou bezwen fer parey avek lezot resours. Pa gaspiye, pa detri nou bann resours, me mazin lezot e osi mazin demen. E en zouti kle dan sekter lagrikiltir ki ti ganny defile pandan seremoni louvertir se 26 bouret ki etidyan diferan lekol piblik e prive ti'n dekore avek fler e zarbis. Serten ti'n menm fabrik zot prop bouret an dibwa. Prezidan Ramkalawan in dir ki plis envestiser bezwen antre dan sekter elevaz pour ede avek sekirite alimanter pei. Prezidan ti pe donn son reaksyon apre ki ti'n vizit serten stall kot lafwar lagrikiltir ek manze. Zis apre ki seremoni louvertir ti'n terminen, Prezidan Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan e lezot envite ti fer letour kot bann stall ki ti'n plase toutour an deor Stad Linite. Prezidan ti konmans son vizit kot en stall par kominote Sinwa, kot la i ti profite pour esanz enn de mo avek bann ki ti pe vann zot prodwi. Yes. Yes. Good, good, good. En lot stall ki Prezidan ti vizite ti stall Departman Lapes. La Prezidan ti enterakte avek bann zenn ki annan lentere dan sa sekter. Kot sa lafwar lagrikiltir ek manze ti osi annan bann laspe ledikasyon ki Departman Lagrikiltir ti pe met a laporte piblik atraver poster e lezot mwayen lenformasyon. Sa i selman enn de stall ki Prezidan Ramkalawan ti'n vizite par letan ki nou ti demann li son lenpresyon dan ver 11 er. I annan bokou mouvman, i annan bokou dimoun osi tou ki'n desann. E ziska prezan, partou kot mon'n pase, mon war dimoun pe pase avek sak ranpli avek piman ki'n fini aporte, ou a krwar 11 er la, zot pou fini dan bon. Kot lagrikiltir departman, mon'n, in en pe enteresan akoz konmsi pe war biosecurity, konmsi i bon pour dimoun konnen akoz ki parfwa letan zot pase lo airport, kekfwa zot ganny arete avek serten keksoz. E apre bann lalit ki pe anmennen ki avek sa pti mous la ki pe atak tou nou bann pye fisiter, ensidswit. So, all in all, mon war li en aktivite popiler. An sa ki konsern sekirite alimanter, letan ou gete, eski i donn ou lespwar? Well, nou bezwen nou tou sey fer plis. Letan ou pe kalkile, ok, la par egzanp, sa pri dizef, par egzanp, kot letan nou tou nou'n koz lo la, definitivman i annan keksoz pour nou fer. Nou bezwen bann envestiser ki pou rantre dan sa domenn, pour nou annan plis prodiksyon poul, annan plis prodiksyon pork, annan tou sa bann diferan ki lo kote zannimo, me anmenmtan osi lo kote legim e tou. So, me selman anmenmtan mon bezwen dir ki letan ou pe pase la, ou war pour dir i annan plis dimoun ki ladan. Me selman Marie-André, mon ava dir ou en keksoz la ki nou pe koz lo la for. Se wi, parfwa dimoun i anvi rantre dan bann biznes ki pou ede lo nivo. Me parfwa i annan en dekoneksyon ant sa biznesmenn ki anvi e avek labank pour ganny loan. Fodre ki nou Seselwa, nou kapab, letan nou annan nou en bon proze, ki bann diferan lazans in regarde pour dir en bon proze, ki prezan zot ganny akse avek finansman. Parski sansan nou pou trouv nou zis avek bann ki deza annan larzan, ki pou vin pli gro, me tandis ki bann lezot, zot pou trouv li difisil pour zot antre. So, sekirite alimanter i esansyel, esansyel, esansyel. E sa i enn bann keksoz ki met lanfaz lo la. Bann prodwi ki'n an vant ozordi osi an vant demen. Plizyer fermye e biznes in profite pour vin vann e fer promosyon zot prodwi pandan lafwar lagrikiltir e manze. Nou lekip ti fer letour en pe partou pour vwar en pe ki ti annan kot sa bann stall. Enn bann keksoz ki atir Seselwa se bann fler, feyaz e diferan plan fri e legim. Tousala ti an vant kot sa lafwar. En pe pli lwen, serten biznes ki fer prodwi azoute, tel ki konfitir, asar, gato, e osi avek pwason, parmi lezot, ti osi la pe fer promosyon. Letan nou pe koz lafwar lagrikiltir, i annan sa konponan zannimo ki atrakte bokou dimoun. Parmi annan kabri, poul kot serten ki ti'n penn dan diferan kouler, bef, zwa, kannar, lisyen, lapen, denn, ti koson, parmi lezot ankor. Tou le lannen mon kontan partisipe avek mon bann zannimo, be selman nou'n, depi COVID nou'n downsize. So mon parey ou kapab vwar la, at least nou'n fer something for the National Day. So nou'n anmenn nou bann lisyen, nou annan nou bann peacock, nou'n anmenn zwa, nou'n anmenn kannar, epi nou'n anmenn lapen, koson denn. Apre nou'n fer, nou'n met food colouring pour nou kapab fer sa kouler paviyon Sesel. Anviron 140 endividi e biznes pe partisip dan sa lafwar lagrikiltir e manze. Kot lekol agrikiltir, nou annan dizef nou pe vann, nou annan asar, nou annan mazafawou, nou annan nouga, nouga fannen, nou annan nouga bannann, nou annan bred payater. Bann materials ki nou vann lo nou store, nou annan en pe langre, pyes delo, legren. Apre, an se moman la, nou pe vann langre, peat moss, pwazon koupa avek pwazon lera. Sa bann mayok ek sa bann ziromon parey zot trouve la, sorti anler kot Press Farm, dan Leopard, en. E nou desann en kou pour nou get en kou ki mannyer. La nou war en mayok zean. Sa kan ou trouv li gro koumsa la, pa krwar konmsi dibwa sa, en bon mayok sa. Sa ler koup li plis li masiv. Nou pe fer en pti pe lavant kat epis ozordi. Se tou ki nou pe vann. Nou annan de trwa pti sample packets as well. So la ozordi nou pe vann bann keksoz, or pe ganny donasyon pour ed mas la, pa bann lisyen, or pa bann zannimo ki dan fitir, konmsi, like, nou kapab build pli bon fasilite, donk, anmas plis lisyen, nou kapab vann plis keksoz. Bon, everything and anything ki ou aste la, i a direk lo sa bann zannimo. So, ozordi nou pe vann en pti pe kokodmer epi en pe plant, plant andemik, plant fri, en pti pe dan tou nou pe vann lo discounted price, tousala nou pe fer ozordi pour Lendepandans, yeah. Ya, man, zenzanm lokal, kirkima osi lokal, pti papay lokal osi nou annan, epi bannann osi, sorti kot mon dalon, Joseph, Tatamaka. Nou annan mayok lawet, epi nou annan zak ki nou pou kit lo display pour demen. E demen, i pou dernyen zour sa lafwar ki pou fermen 4 er. I annan en seri aktivite ki'n organize ozordi Praslin dan kad lafet Lendepandans, le 29 Zen ki demen, e lazournen in konmans avek en bazar spesyal. I ti annan en bazar spesyal ozordi Grand Anse Praslin avek plizyer prodwi manze an vant. I ti annan fri, legim, lavyann fre, prodwi ki'n sale, dizef ki ti pe vann 4 roupi enn, e plizyer plan parey fler ek feyaz. Sa bazar ti pe fer obor bazar pwason ki lot kote semen avek Reggae Bar, ki enn bann partner sa aktivite ki tonm dan kad lazournen Lendepandans ki komemore tou le 29 Zen. Tou dimoun ti ganny envite pour vin vann zot prodwi, me apard plan ek manze, ti annan zis en latab ki ti pe vann bann prodwi artizanal ek enn ki ti pe vann bann sak. Sa lannen nou ti anvi fer li an gro lanpler, ki include bann zannimo tou, me selman lo kote lozistik, i pou kout en kantite, e i pa tro fasil. Selman nou pe fer lannen prosenn ki kekfwa nou kapab include sa ladan. Ki pou bann aktivite ki pe annan pour larestan lazournen ek demen? Wi, larestan lazournen, apremidi la, letan la i fini, tou dimoun i kapab move lo Laplenn Grand Anse, i annan Family Fun Day. Apre, i a kontinyen aswar avek sa gro show, en show, en bon pe sipriz ladan. Apre, lo kote demen, nou pou annan, depi bomaten, pou annan osi Family Fun Day kot Baie Sainte Anne, pou mwan Baie Sainte Anne sa, en. Apre, 6 er, pou annan en band ki pou pran deor menm, ziska 10 er diswar. Apre, tou dimoun vin andan, 200 roupi tiket, bal Lendepandans ziska 6 er bomaten. Letan nou ti pas lo laplenn kot pou fer spektak tanto, bann dimoun ti ankor pe organiz zot latant. Parmi bann santer ki pou performen pou annan Patrick Victor, Jean Ali ek Raymond Barra. Prezidan Wavel Ramkalawan pou pas son mesaz alokazyon 49yenm laniverser lendepandans demen 8 er bomaten. Sa mesaz pou pas lo SBC 1, osi byen ki lo Radio Sesel. Antretan, bann diferan parti politik in pas zot bon swe avek lepep Seselwa pour sa lokazyon. Dan son mesaz, United Seychelles i dir, ozordi i en zour pour nou reflekte lo nou parkour, rekonnet nou progre e renouvle nou langazman pour linite, lazistis ek lape. Annou bouz devan avek lespwar e determinasyon e ini konman en pep. E US i swet tou Seselwa isi e aletranze en bon lafet lendepandans. Lo son kote, LDS, Linyon Demokratik Seselwa, i dir nou onor sakrifis nou zanset e nou renouvle nou langazman pour konstri en Sesel ki zis, enklisiv e demokratik. Malgre bokou defi, nou'n progrese an rezilta rezilyans e valer partaze. Annou kontinyen lite pour konstri ansanm en Sesel kot tou Seselwa i prospere. Seychelles United Movement, SUM, i dir nou rann omaz pour sa rezilyans e linite ki kree nou nasyon, e nou rapel bann sakrifis ki zot in fer pour ganny nou liberte. Vre lendepandans se ler nou pran swen avek kanmarad e garanti dinyite e loportinite pour tou dimoun. MLS i dir pour pros en demi syek, nou'n debout ansanm konman en nasyon endepandan e lib parey rev nou zanset e zot lalit. Ozordi nou paviyon i flot byen o akoz sa bann sakrifis. Me fodre fer keksoz kler, nou souvrennte i pa en kado, i nou responsabilite. E mesaz LNS i dir pour Lalyans Nouvo Sesel, vre patriyotizm i vedir dimoun i debout ansanm konman en pep, me pa zis defann pouvwar, sirtou anfas difikilte ki zot pe eksperyanse. Lalyans Nouvo Sesel i demande ki i annan en nouvo sapit kot dinyite, lazistis e vre solisyon reel an plas spektak politik. Parad militer pour komemor 49yenm laniverser lendepandans pou konmans 4 er apremidi lo Laveni Konstitisyon, me pli boner i annan lezot aktivite ki pou deroule e sa i enkli de moniman ki pou ganny inogire. Enn ladan i en moniman Union Vale pour onor bann dimoun ki ti ganny deteni ilegalman dan lalit kont demokrasi. Sa inogirasyon pou fer 9 er bomaten. E lot seremoni pour 10 er edmi bomaten dan Peace Park. Sa se pour onor bann dimoun ki ti perdi zot lavi dan sa lalit. Prezidan Wavel Ramkalawan in onor 12 sitwayen e de lekip nasyonal dan en seremoni ofisyel kot zot in resevwar meday doner, merit e Pride of Seychelles oubyen Lafyerte Sesel. Sa bann rekonpans i ganny donnen pour rekonnet kontribisyon remarkab dan diferan domenn ki zot in fer. E se lekip nasyonal volleyball fanm ki'n sanpyon dan Zwe de Zil 2011 e lekip Paradise Boys ki ti partisip dan sa dernyen tournwa Lakoup Mondyal ki ti fer Sesel, ki'n ganny onore konman Pride of Seychelles. Dan en lanbyans ranpli avek fyerte nasyonal, seremoni pour rekonpans bann sitwayen devoue ti fer State House. I fer trwazyenm fwa ki Sesel i onor bann dimoun ki'n fer en kontribisyon remarkab pour pei. Dan son ladres, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti dir ki i plis ki zis en loner, zot reprezant respe, servis ek lenerzi pozitiv ki sa bann endividi in met dan lavi lezot. Vreman award tou bann dimoun ki merite. Mon krwar nou ti pou bezwen fer sa seremoni dan en stadium, akoz i annan sitan Seselwa ki'n travay dir, ki merite pour zot ganny rekonnet par nou pei. Letan nou pe fer refleksyon, e mwan, enn mon regre, se ki en tel seremoni oubyen en tel lokazyon, i pa'n enn ki nou'n konmans petet depi lendepandans. Parski mon krwar ki si nou ti'n konmans rekonnet nou bann Seselwa depi lendepandans, 49 an pase, nou ti ava'n kapab dousman, dousman rekonnet tou bann dimoun ki merite. E an plis ki sa, nou ti ava kapab pe rekonnet sa bann dimoun letan zot ankor vivan. Parski souvandfwa, parey nou dir an Kreol, konmsi pa bezwen anmenn fler pour mwan letan mon'n mor. E se sa parfwa ki nou'n fer pandan sa 3 lannen. Parmi bann rekonpans, i annan meday merit ki'n al pour Madanm Béatrice Aglaé, Lionel Bibi, Sir Jerris Cesar, Madanm Marie-Thérèse Hossen, ki plen i konn li konman Madanm Marie-Thérèse Choppy, Madanm Daniella Johnstone e bokser Jerry Legras. E finalman, bann resipyan pour meday doner ti Dokter René Amoy, ki'n desede, Thomas Alexis, ki'n osi desede, Madanm Milka Emilien, Antonio Gopal, Dokter Nimal Shah, Sildovia Larue, ki fer en long karyer dan konstriksyon semen. Mersi Bondye, e mersi sa bann dimoun osi ki'n prepar sa bann award, ki'n inisye sa bann award. Mon vreman apresye zot in kapab fer sa. E mwan osi mon dir mersi tou bann dimoun ki konmsi ki'n krwar dan mwan, ki'n permet sa award, konmsi in permet zot in vot pour mwan pour resevwar sa award. E toultan la, met tou sa ki zot fer, met lanmour ladan. Apre, donn zot tou, donn an plis tou, donn sa ki zot kapab. Konmsi plis ki zot kapab donnen, donnen. E Shihan Philippe Moustache pour son long karyer dan karate, kot in ariv setyenm dan. Pour mwan, i en pe emosyonnel akoz an Out i fer egzakteman 50 an depi ler mon pe fer karate. 50 an lantrennman, sa i trwa kar mon lavi in dan karate. E mon santi en gran loner. I annan de moman ki ou hit bann low, very low, ou pa give up. Ou ganny blesir, ou pa give up. Ou kontinyen. Ou bezwen annan en bi. Ou annan en target, ou bezwen travay pour achieve sa target. Menm si i involve ou bezwen finans ou prop lekor. Parey mwan, mon'n al 25 fwa Zapon, mon'n pey dan mon pos. Sa seremoni i ganny organize regilyerman pour fer sir ki bann dimoun ki'n kontribye dan devlopman pei pa reste dan lonbraz. I osi en mesaz pour zenn zenerasyon ki sak aksyon pozitiv i annan valer. 80th position to the 49th position after the FIFA Beach Soccer World Cup 2015. Congratulations to the Paradise Boys. Letazini pe al fet son 249yenm laniverser lendepandans le 4 Zilyet. Pour selebre sa lokazyon, lanbasad Ameriken isi Sesel ti organiz en resepsyon yer swar lotel Northolme. Ti en moman pour souliny sa bon lanmitye e korperasyon ki annan ant Letazini ek Sesel. Parmi bann envite kot sa resepsyon pour selebre 249yenm laniverser lendepandans Letazini, ti Prezidan Lakour Dapel, bann minis, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, o zofisye militer e bann manm kor diplomatik. Resepsyon ti konmans avek lim nasyonal Lanmerik e Sesel respektivman. Ti avek en salitasyon an Kreol ki anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, ti akey bann envite. Bonswar tou dimoun. Byenveni pour lafet lendepandans Letazini. Dan son ladres, Minis Zafer Etranzer Sylvestra Degonne e Anbasader Jardine ti souliny sa bon lanmitye e korperasyon ki egziste ant Sesel e Lanmerik. The reopening of the US Embassy 2 years ago marked a significant and most welcome step forward to deepening our relations. Maritime security remains a central pillar of our partnership. The United States' active role in strengthening regional stability while boosting our own capabilities is seen as an enduring accomplishment that defines cooperation in the Western Indian Ocean. Our cooperation spans other areas such as education, capacity building, sustainable development, and many more. Our partnership is an example of what is possible when two nations, big or small, are joined by shared principles and common purposes. On behalf of President Ramkalawan and the people of Seychelles, our best wishes and warmest congratulations to President Trump and all the American citizens everywhere as they celebrate their independence. And one of the things that is very important for us is not just the government to government, but thinking about how we can connect with people, because ultimately that's really what's important. And I know in the past, historically, there's been that close connection with the United States when we had a large number of Air Force officials here as part of the tracking station. So we've been looking at how we can rebuild those connections, those relationships. And I was very excited, as one of the initiatives that we undertook over the past year was a sports diplomacy effort and partnering with the Ministry of Youth and Sports and Family. Konman parti sa selebrasyon, ti annan en gro gato kouler paviyon Letazini. Lafet lendepandans Letazini i le 4 Zilyet, me parey labitid, zot selebre li davans dan lezot pei kot zot annan lanbasad. Anbasader Henry Jardine ki baze Moris i isi pour osi asiste 49yenm lafet lendepandans Sesel demen le 29 Zen. Departman Zesyon Risk ek Dezas i organiz en formasyon spesyalize pour bann zournalis avek lobzektif ranforsi kolaborasyon ant medya ek sa departman, sirtou pandan bann sitiasyon dirzans oubyen letan dezas. Sa formasyon i met lanfaz lo kordinasyon e fason pli efektiv pour partaz lenformasyon avek piblik dan en fason vit e presi, tout an asiran sekirite bann zournalis ki pe travay lo teren pandan bann sitiasyon kriz. Formasyon pe fer atraver Departman Zesyon Risk ek Dezas avek sipor Biro Nasyon Ini pour Rediksyon Risk ek Dezas, platform CROUS ek UNESCO, e sa formasyon pou ale pour 5 zour. Jed Landry, zofisye senior pour zesyon risk, i eksplike ki dan sa formasyon i osi enkli mannyer medya pour fer en plan kontinyel an ka ki ariv en dezas kot zot lenstitisyon. Premye zour ek dezyenm zour ti pli zoom pour bann CEO ouswa bann editors. So, pour sa premye ek dezyenm zour, ti tous en pe koman zot pou devlop sa template of zot kontinyasyon pour zot si i ariv okenn dezas avek zot lenstitisyon. So, i ti pli targete pour bann dimoun ki ti pou actually pe fer sa policy, ekri sa plan. So, pour trwazyenm zour ziska senkyenm zour, parey mon dir, pour en semenn, i pou plis pour bann zournalis ek bann producers. So, li, technically, i pou ed bann zournalis fer pli byen reportaz dan letan dezas ouswa bann letan crisis ki nou abitye dir. So, technically, i pou ede pour redwir en pe disinformation. E koman nou, lo kote divizyon osi, nou kapab pli pas lenformasyon avek bann medya pandan letan emergency, pandan crisis. Sekretarya SADC ansanm avek SADC Electoral Advisory Council e avek sipor Electoral Institute for Sustainable Democracy in Africa pe fer en formasyon rezyonal isi Sesel atraver Minister Zafer Etranzer. Formasyon pe fer kot lotel Berjaya e pe fer pandan 5 zour e i annan pour bi amelyor fason ki obzervasyon eleksyon i fer dan bann pei manm SADC atraver en metod ki servi teknolozi modern. Bann obzervater pe ganny formen lo metod lobzervasyon lonterm baze lo ICT, enn ki met lanfaz lo servi zouti elektronik pour ranmas lenformasyon pandan tou faz eleksyon, depi preparasyon ziska zour e apre eleksyon. Flory Benstrong, en partisipan sa formasyon, ki osi travay pour Komisyon Eleksyon, i dir ki sa formasyon i pou donn plis ledikasyon osi lo rol e responsabilite bann obzervater eleksyon. Sa en training ki la li, nou pe vwar li dan konteks sa observer li menm li. Par egzanp, konman en dimoun ki sorti kot, travay sorti kot biro eleksyon, nou vwar li dan ha, nou ki pe conduct sa eleksyon, so i annan eleman ki nou pe vwar li from the other perspective. Kot konman en obzervater, ki zot pe gete, ki bann key areas ki zot anvi e asire ki nou pe met an pratik baze lo bann international legal standards ki ganny etabli par diferan lenstriman legal. I annan bann guiding principles osi, parey SADC principles lo election observers, e ki annan bann key element ki, at the end of the day, zot kapab donn en rapor ki nou eleksyon ti enn ki ti free, fair, kredib, dan latransparans, e touzour sa i en bon lo nou par. Sa formasyon i osi ed partisipan konpran prensip ek gid SADC ki gouvern bann eleksyon demokratik. Sa i enkli konpran prosedir eleksyon dan sak pei e lanvironnman legal ek politik. Bann obzervater pe osi aprann striktir ek fonksyon bann misyon obzervasyon eleksyon SADC, konman servi tablet ek bann lalis verifikasyon lo teren pour kolekte lenformasyon e standar enternasyonal ek rezyonal ki defini en eleksyon lib e zis, parmi lezot. But the training that we are conducting is training that is conducted in all the SADC countries. So the tablets that will be used in monitoring the elections are actually introduced to the participants and they are shown how to use them. So the recording of information is more accurate as they are using tablets out there on the ground. So this is a big plus, and we're very happy that we have a good number of participants, cross-section, who take part in, who form part of the pool for deployment in the event that there are elections, either here, in the region, yes, in the region. Sa formasyon i en pa enportan pour ranforsi kalite profesyonalizm ek kredibilite obzervasyon eleksyon dan bann manm pei SADC. Ankor enn fwa, parey, ankor enn fwa, pardon, Premye Dam Linda Ramkalawan in organiz levennman Hug in a Mug. Sa i en aktivite ki ganny organize trwa fwa pandan lannen. Bi sa levennman se pour remersye bann dimoun ki'n pran zot retret e dimoun ki'n travay dan en servis pour bokou letan, ki'n fer zot kontribisyon pour pei. Parey toultan, zot in tir portre souvenir avek Premye Dam, ganny sans amize pour rekonekte avek kanmarad e osi fer en pti pe karaoke. Konman zot premye fwa pour asiste sa levennman, zot in dir ki zot kontan zot in zwenn avek serten lezot dimoun ki zot konnen e zot in eksprim zot lapresyasyon anver Premye Dam. I byen, i en sans konmsi ki ou rankontre enn de nou bann zanmi dan nou laz, bann madanm, kantmenm napa bokou msye, selman i annan msye la ki mon konn zot, i annan de msye ki mon konn zot tre byen. Me pour mwan, mon war sa i en bon levennman, en. Mon tre kontan, e mon zwenn bel dam, akoz mon konn li sitan lontan osi, Madanm Prezidan. depi bann lannen 76, mon ti konn madanm Prezidan, ti travay Fisherman's Cove, mwan osi mon ti travay Fisherman's Cove. Mon travay Fisherman's Cove pour en an. Apre mon ti al zwenn lafors lapolis. Mon ti atase avek sa letan ti apel PMU. Mon travay pour 11 an. Apre mon ti retired dan lafors lapolis, mon ti al travay lo por konman en cargo controller. Ziska mon fer mon 35 an dabor. Mon ariv lo pozisyon sef sekirite. Ziska mon ti ganny mon retirement an 2021, akoz mon travay ziska laz 65 an. Mwan, mon'n fer mon karyer plito dan Air Seychelles. Mon'n fer 43 an dan Air Seychelles, ziska mon'n retire de trwa lannen pase. E mon byen kontan mon'n kapab vin sa evennman. I rekonnet ki i annan dimoun ki'n pas preski tou son lavi, ki'n dedye pour kominote, pei an antye. So, i en bon ide. E mon ti a swete ki ti a kontinyen. Aktyelman, dan mon group, ki dan mon karyer Seychelles, depi la, depi Aviation Seychelles, sa bann lepok, depi 1977. Apre, i annan ki nou'n kite, be selman nou annan en group ki nou ankor toultan ansanm, nou apel li Forever Young Buddies, e plizoumwen bann dimoun Aviation Seychelles ki move along ziska Air Seychelles, ki nou ankor pe zwenn regilyerman. E se la osi ki bilten i terminen la pour tanto. Mon swet ou en bonn lafet Lendepandans. Mersi pour swiv sa bilten.